Rick, yaon man si Jimmy Nasalita. Sa lado technical si Ronald Baldo. Kada po gabos, pinapaabot sa doon in patratara. And of course, marena aga po, sa gabos. Medyo amay-amay ngunyan ang pagsirang kan aldawadi. Ha? Talagang iyon na ini ang panahon. Iyo po. Kumusta sa mga nanggarana sa nakaaging eleksyon? Siyempre, maugma. Kumusta man sa mga nagkadaraog? So iba, makatubod kung napauno. Accept your defeat, sabi nga ni Kayan. Ha? Maybe, bako pa oras nindo. Sa masunod naman, pwede magribansa. Yo, pero sa gulgon yan, si iba nag-aapot. Ano ang nangyayari? Ha? Ang dali lang. Ano sa mo, tabi? Ha? Sabi mo, off the air. Sige na, sige na. Yun na, sige na, taram na. Ha? Nga ta? Hindi, nagka-robos nga ni sa saod. Paano ni o Taybaldo? Paano ni o Ere? Tabagay na ako? Ini yung taong ini umuya kayo ni permiso na dengong siya. Oo. Ato na. Ano man ini yung? Oo. Yeah. Tago na. Check mic. Sige na. Sige na. Nagkaurubos pa lang sa audio sa kang payat, ang ladbod sa anunan. Man, ako na ganda ng eleksyon. Ang eleksyon, sarang aldaw sana. Yung baga? Pero may, pilit na sabi yun. Pag-day ka talang imo sa special ops, gari, makahira ka. Ano? Anong labanan ko niyan palang kwarta? Hindi, pag-day ka talang imo, ano ka, mawalak kas kang kuman. Kaya nga ni. Kultura ta na yan. Yaw na, dahil na mawara. Iyan pig-apod bagang kwarta is the key. Is the key to correction. To eleksyon. Yun nga sana, sa national level na magsama ko ron, ma-experience na talaga na mabarato ang bagas. Tumubod ka kaan. sa edad mong iyan na dano, matubod ka pag mabaintian kilo kan bagas. Ha? Pero anong eleksyonan inagiyan mo? Dakul pa siya na patubod. Pero so, ibang klaseng bagas. Iyo. Relax lang kita. Iyo. Grabe ang tipidin na ang importante, ang pangunta ko yan ng ano man, then sabayan ki Pagi, natin kita sa rungkap. Okay, Iyo, tama yan. Dari alil ka naman matukaw dyan, Hindi, magkiproblema. Basta yaong ka. Kaya gusto ko ikapilmihan yaon dyan. Basta burrito na. Iyo, tama yan. Sige. Good morning, madlang people. Okay. Move on from Brother Dan Orense. Out! Sige, mawala sabi Dan sa mga... Okay. Anyway, dagdagan taan mga istorya, bungkaras ka mga istorya, halik dyan sa luwas. O ni, ang prepararan ta. Ha? Tapos na sa eleksyon kan Lunes, papalampas yun sa Nataybaldo ki mga 10 bulan, may eleksyon na naman sa Pilipinas. Ha? May ligong kita sa eleksyon. Pag eleksyon Taybaldo, everybody happy.
nataman nga, Disyembre, barangay Buda SK eleksyon. Kauna ko nga, extend, proposal pa sa natabi ito mga ipagngod. But, may masunod na kongreso baga. May masunod. Pending itong su proposal na extend gibon ang 2024. Kung 2024, year after, may eleksyon na naman 2025. Kaya susaro katawo, nag-iisip na. Nag-iisip kung paiton niya daa. Kaya pala nagdadamot na ngunyan. Sabi sa kuya, patugdok sa nangyaya ko kay Arong. Paiton ko na ngaya sa barangay. Sabi ko, sige na, magdamot ka na. Iyo ngaya. Basta ngayon, nasa likod mo ako. Okay? Sige. Dugang ang istorya, alig dyan sa luwas. Nasa linya si Kapitan Luis Barcena. Kap, kamen. Salamat tabi, Kap. Dakul mambatan na mo mo ya. Dakul unpositive comment. Pati. Positive sa akin. Ano man sa sinabi ko? Na mga kapitan ka? Bako man kapitan. Ano? Pwede man chip, tanod. At sisimang babantayan mo dyan. Sisimang babantayan mo. Siyempre so, constituents. Garo, duda ako. Taday ka kan magparataram. Duda ako. Ano man, sisiman daw aber tarama daw. Sisiman. Itaram ko? Oo. Baka madangog, maano ka naman. Nagdasay mo yan. Exclusive ba? Mapista na pati palaan. Iyo baga. Dumanon ta? Aber. Dumanon ta daw? Iyo, may problema. Pagkusugo ng buot mo Pabisawon ko. Go, may marinang urong naman ka mo. Nisay. Kaya ito ang dati mo. Sa dati sana. May kakaat. Tama na ta, Disyembre pa man ang eleksyon. Iyo. Sige na, apay ito na. Roger Tabi, Direk Edwin sa mga dagdag pang bareta, pigpapailingon yan kan mga bagong ilihidong opisyal, partikular na digdi sa Legazpi, na dapat sindang pagpangarugan maski na nga ni tapos na ang eleksyon. Ini pagkatapos na manotarang kan DZGB News, Sara Councilor-elect Luis Gutierrez, asin Councilor-elect Lau Beltran, na iyo mismo tabi direct ang mga nangingirinot na magsararay kan sa indang mga eleksyon paraphernalias na nakataralagtag, nakadukot ang sa indang mga bandok sa palibot kan durukoton tabi ni Direk Edwin kan sa indang mga suportador sa panahon kan campaign period kan mga nakalihis na bulan. Sino mismo ang o sa mga tao sa nanunda ang yaon dyan na Operation Baklas? Sinda mismo. Kaniguan. Sinda mismo, mismo nga ning si Councilor-elect Luis Gutierrez, maputi bagayan. Yan, siguro nag-itom kidita. Iyo mismo so nanginot, iyo so nag-tiklop. Tapos si Councilor-elect Lau Beltran, iyo man so ginibo. Naglibot kay baso sasabi niyang Team Lau Beltran. So sa iyang mga nagsusuporta man sa iya, so nanginginot tabi direct magsaray kan sa indang mga eleksyon paraphernalias. Na siya ibayain. Andangog ko siya ibarang pamaranila na. Iyo. Grabe. May tada pa nga dumanta na lamang gamiton. Kunso bala na sinangay dyan sa ibaba, maglimpya kayan ta, kasuro baga na, ilinta, so kabalikat an nagsamusamo dyan sa park. Iyo baga. No di baga, may pangapudan ang Comelec,
na Commission on Election, particular na si COMELEC Region 5 Regional Director Attorney Jane Balesa, na dapat sa mismong kandidato ang mag-ibo ng inisyatibo ta nakagiribo nga ngayang idurukot na daw taday kayang aralion. Yan, tama yan na lead by example. Roger to that. Oro yan sa Iritaas kan building, darakulaon na tarp, inda kung siya kaya na masarakat ka yan, para porok nito na yan. Yan. Baka? Roger to that. Kaya naman ka-election, tapos na. Correct. Napakinabangan naman kaniba na gibon lamang na trapal sa garahe. Yan. Pagtaklob sa kung may mga kepuan ng rulo sa atop, pwede iyan. Correct. Pero di ipagtapok sa dagat o sa salog. Correct. Gibohon, maggibo ki paagi kung paano yan ma-recycle, nga nang magkaigo naman girare ki panibagong produkto. Oo, iyo man nga nang pinaginggan niya sabi direkan COMELEC na so mga organisasyon o kung kaya so mga creative man na tao na pwedeng mag-gibo kay ning mga makagibo, makaimbento ki o kaya makabilog ki mga maray na bagay sa paagi kan mga raw materials na ini o makipag-coordinar siya na daw sa indang opisina. Alagad sa ibong nalagdo nga ni Tabi Direk Edwin, iyon na nga nitong nanodara niya to na talagang so duwang mismong opisyal ang nagpailing mismo ng example na may panahon sindakan pagralaag, sindaman so nanginot kan pagsararay kan mga pandok nindang nakaparaskil. Ano daw kung maglibot sinda sagod sa pinakaarayong barangay? Pwede. Pero, di pagpilion, so aalion. Baka analion siya na, so tarpulin, analion mo siya na nga, so tarpulin, may bala naman nga sinda man na ali kayan. Dapat, rabos. Inali maninda. Iyo. Oo, kung kaya nagguno man tabi ni Direk Edwin ki positibong reaksyon sa mga nakaobserbar sa pagsabing dahil ngayon nasala kami sa pagboto sa Indo. Alagad sagkod sa mga oras na ni Tabi Direk, igwa mang girarainin mga nakasarabit pa, nakaparaskil na mga bandok ni na kandidato na yun na nga niyang ipinagpapangapudan ka na COMELEC na dapat araliyon ini sa lalong madaling panahon. Kung matatandaan man, nagtabang naman ang lokal na gobyerno kan Legazpi sa panginginot ni Legazpi City Task Force Kalinigan Chief Andy Marbella na pinagsararay bagatabi Direk Edwin, inarali na, binaraklas na, so mga nakaralaag na mga tarpulin o kaya mga election paraternalyas, mga pandok din mga manlaylay na kandidato, tabala nga ni kasudma, nanotarantaman ang team ninda na naglibot mismo sa Legazpi. Nailing tanganing kaso hapon sa Barangay Rawis area na pinagbaraklas naman sa mga nakaralaag duman na kung dahi talaga di maali, posibleng pag nagkaarali ni, pwedeng magkausa naman nin polusyon, lalo na pati na ang basura, saro sa mga problema sa Legazpi na sagkod sa kunyan, dahi napabago. Iyan tabi Kap Direk ang mga dagdag pang istorya. Ako po si LVB. Baretang sunod-sunod. Mamalasabi LBB sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. May restante naman kita sa 3rd District. Nasa linya man si Jimmy Nasolita. Jim, maray na aga. Salamat, Direktor. Maray na aga sa mga paranta. Bahay sa mga dagdag niya itong bareta. Blanco pa hanggang sa ngunyan ang libon PNP sa kunanoan motibo si Isay. Ang armadong person ng bigla sa nang luminaog sa residensya nin sarong incumbent barangay Kagawad sa barangay Bariw. Asin binadil ang biktima sa hampangan kansayang agum asin mga aki. Basado kay Chief of Police Arthur Tagtag, Libon PNP Chief, nangyari ini bandang alas 9 sa Banggikan, Mayo 9, alagad palibas sa harayuan lugar late nang nakanto sa karaman kan pulisya. An informasyon, ang biktima si Kagawa Dominador Olivares, 76 anyos, may pagtubod na posible sa roan na luminaog buminadil, alagad igwa pang armado sa luwas.
kan residensya kan biktima. Sa ngunyan, Direktor, dahil panin lead and police kung anuan motibo sa likodan kan krimen asin si Isay ang responsable sa makaturutristing pangyari sa sarong barangay opisyal. Pang 7 o pang 9 na ini sa mga kaso o record ni na pambabadil sa mga hararayong barangay sa Libon kunsay nagdadara na inintensyon o pagkatakot sa mga tao hanggang dahil nagkakadarakupan mga personang nagpaparapanggadan sa paginin pambabadil sa iba-ibang parte kan Libon, Albay. Direct ang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DZGB News. Mabalang sabi, Jim, sa mga dagdag na istorya diyan sa luwas, balikan tanig sa 2nd District. Nasa linya man si Alan Armario. Alan, kamen. Ano? Hello. Salamat sabi, Kapitan Edwin Peralta. Ano pa ba? Pa-retire na? Barones balo sa ng pahit. Ano eh? Ano ka pa-retire ba ko, John? December. Ayun, pwede na. Medyo oral-awig ang preparasyon na rin. May anong bilang bulan ka pa na preparasyon? 5? Ang iyari. Okay, sige. Nagkitapag-tawot na kung i-suporta sa imo. Nagtitipo na ako kay Botilya, mga Botilya. Bilib ako sa imo. Sa Kabakal. Pag minatrabaho ka, talagang kumbaga pairarom talaga. Kuwaunta ka? Ano? Kuwaunta ka? Paano mo ako? Oo. Nagtitipo na ako i-suporta sa imo. Nagtitipo na ako mga Botilya sa mga Bakal. Maray kang strategist. Talagang nakakaantos. Siyempre. Pero may tada pa man. Ano yan ako, mga tada-tada na yan. Iubos yan, ang gana. Iyo, tama yan. Okay. Anyway, dalay, sa informasyon, at least si Kapitan City Councilor-elect Ato Valladolid, kan Barangay Taysan, nagpalinig na kan mga kalat kan posters tarpaulin sa Barangay Taysan kumpara sa ibang kapitan. Yan na nanotoran tabi direct ang DZGB News dito sa parte kan Taysan kung saan kasudma talagang lininig na so mga posters and tarpaulin mga eleksyon para paraphernalias digdi sa iba-ibang area kan Taysan. Kaya nauumaw digdi si Kapitan at City Councilor-elect Valladolid kumpara sa ibang kapitan dahil ito talagang nag-initiar na magkaharali na dahil tayo nag-alatkan iba pa na mga kandidato na magbaralik at na linigon ini. So at least may kandidato man na nag-initiate along kay City Councilor-elect Nao Beltran and Luis Gutierrez na yuman nila pangapunan kan mga residente na dapat kutan after election maglinig man lamang o kaya mismong sa barangay na as leader ka na barangay ang kapitan yun mag-initiar pero sa today ibang barangay di ba barayaan sa na yan kaya ngunyan mariparo na ibang barangay di South area kan Legazpi mati pa kumpara sa barangay tayo sa natin ngunyan sa puna ng linigan ang nagkakapirang area. Ang direktor ng informasyon, haliligdi sa South area kan Legazpi City, Alarmario, DZGB. Babal sabi Al sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Miyaras tanto aramo tada ko nano ang mga pangyayari man sa lado nasyonal. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Naman kita sa SDA Monitoring Center. Nasa linya si Paring Mar Dila. Paring Mar, kamen. Yes, good morning, PV. O kaya, Edwin, good morning naman ako ng Tabay. Headlines ko niyan, local executive sa may tulong aldaw para linigo ng basura na ibinalat ka ng eleksyon 2022, sigun sa DILG. Mientras tanto, Pilipinas, minimal risk pa mangyari sa COVID-19, nagkapirang lugar na hilinganin pag-itaas ng kaso.
Pagsulog ng face mask, posibleng dahil na imandato pag nagpadagos ang pagbaba kan COVID-19 cases sa nasyon. Proteksyon kang publiko kontra COVID-19, nangangahulugan na halanggaw kung daing nangyayaring surge sa masunod na 2 semana. Mga health experts bukas pa manggiraray na magtaonin opinyon sa masunod na administrasyon. Mientras tantong failure of election, ipigdeklarar na sa tulong banuan duman sa Lanao del Sur. Canvassing kang Kongreso para sa kandidato sa presidente, as in vice-presidente, pupunan sa Mayo 24. National Board of Canvassers, nagpadagos na giraray sa pag-canvass ka mga boto para sa senatorial, as in party list race. PPCRB nagpaimutik man na pinapundok ang COMELEC ang sa indang quick count. PNP, nagapilar sa mga nagkukondukta ng protesta na maging kalmado as in day makaulang. Mantang DILG Secretary Anyo sinugo ang PNP na siguruhon na orderly as in ipotob ang maximum tolerance. Philippine National Police kinumpirma ng mga tauhan ninda ang nasa video na nagpapaknit ka mga election form pagkatapos kan eleksyon kan Mayo 9. Lagad paliwanag ni DILG o kaya ni PNP Chief Danao na ang mga nasambit na pulis iyo ang parte kan mga nagserbi sa eleksyon. Yan ang mga headlines sa ngunya na pagkaaga to diyang kang PYC Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo ay PYC niyo yan, 24/7 konektado ka mong maski daing load. From Santo Domingo Broadcasting Center, ini po si Mardila daing iba. Good morning! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Okay. Maliwanag ko na tayo, Baldo, no? 5:37 pa sana. Diyan daw kita sa Banwaan Candaraga. Aramot naman daw kung ano ang mga nangyari ka mga nakaaging oras. Si Joshua Bino. JB Kamen. Yes, maray na aga tabi VP, maray na aga sa mga parantabay. Maray na aga parantabi direct. Halos magkasimpugi man sa napalangke ka mo ni VP. Kaya medyo nalilibong ako pag-upload. Kaniguan man na. Nagaro, nakakaukod ka naman kung paano ang mga pahit. Iba man pag-alingado. Ilingado ang pahit ko. Sige. Matao to si BP nasa biyahe mo niyan. Nagaro, maoro enjoy man lamang. Sige, go. Okay, ang mga dagdag po niya tong impormasyon direct, matapos ang nagkapirang aldaw na matrangkilo, malinig ang Police Blatter Candaraga PNP, pag-abot sa mga kriminalidad, balik na naman ang mga kawatan sa pambibiktima. Taro sa mga nabiktima naman, iyo si Ryan Pacliban de la Peña, 36 anyos, residente kan Barangay Kitago, Ginubatan, Albay, kung sa insigundigdi, bandang alas 7 ang banggi kan Mayugis, mantang siya naghahalat min sakayan sa kahalabaan kan Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Tarong daipa nabibistong lalaking persona, sakay kan sa iyang motorsiklo, ang bigla na sanang hinablot ang cellphone kan biktima. Matapos ang insidente, tulos ining duminulag, huminarurot pasiring sa direksyon pasiring sa Legazpi City. Mientras tanto tabi direct, tarong 20 anyos na si Ray Vincent Tablezo, residente kan Purok 2 Binitayan, Daraga, Albay, ang alegadong nawaaran man nin pitaka, may laog na kantidad sa 6,000 pesos, mantang siya nasa biyahe man hali sa Daraga pasiring sa Legazpi City. Tangonyan tabi direct, padagos man ang investigasyon kan Daraga PNP, manungod sa mga insidenteng ini. Yan ang dagdag na impormasyon. Alidigdi sa Daraga Municipal Police Station, Joshua Bino, DZGB. Mapalas tabi Joshua Bino sa mga dagdag na istorya haliman dyan sa Banwaan kan Daraga. Yan, ano? Ano, Taybaldo? Naubos na. Ha? Naubos na nakadubli ka rin. Ha? Ubos na. Para man sa nangyito, agi man sa nangyaya. Para uminagi, alambawa, nakadali ka kisyeti. Fiba tulos, siya rapping. Ipamakal pa lang ito, igulamang kita ki padumanan. Once in a blue moon man sa nangyay ni mangyari,
Oh. Sabi sa ko na table do. Sa ibong ngaya, ako, 3,000 labi. Ako sa ibong, 2,000 na siya na ngaya. Hindi, marere na baga nakasingko ka, labi. Ako sa imo gamiton, ipamakal ko lamang ang mga gamit. Ha? Pambayad ka sa cable, sa kuryente, sa tubig. O, okay man niya ako. Napakinabangan lamang. Bako? Marere na baga. Ngunin na naman si Daniel. Ano na naman daw kanyang gustong anoan? Ano sa imo, no, itabi? Ano sa imo? Ha? Dahil ko na daw sa boses ko. Ano man ang problema kung di madangog sa boses mo? Araw kayo pare. Ano? Ay ni tabi, dito naman ko na madalaga ng kapitan o kagawad. Oo. Mag-prepare na kamong paipit. Yun uso mo niyan. Iyan paano, kan panahon, di man ang uso. Ako, dano, nagkaparang business man akong naging barangay official dyan sa Moya. Di alam ko. Ni menos, daing paipit, Ay iba na mo niyan pare. pigbabase yan sa track record mo. Kung dahil kang truck, maski tricycle. Kung di ka nga rin track record, paano na kay ka? Bisikleta record. Track, ano nang pipe? Iyo nga ni, no di, kan, sa barangay, di man bagang kantong peripitan, ano, kan pinuunan ki 2020, yan, nag-50. Ngunyan, saan ka to sinaman ngunyan, pati? Kaya kung nagubala kang madalagang ng kapitan dyan sa Endo, do retirement mo, ihanda mo na. Kung makakuha ka sa DZGB ki 2 million, 1 million ka na, pasiguro mo na. Kalukuhan na yan, dano? Yun ang... So, dinamot-damotan mo, pinagal-pagal mo, kiperang dekada, igasto mo dyan, ha? Uli na sana. Kapatalan na yan. Uli na, sigurado na ako. Oo. Ilang samp mo sa SSS mo, Mm. 18 months. Ano? Yun na, ipaipit mo. Dahil na sana, mag-arasin. Bako? Ata mo nyo na pa naman, kung dahil kang paipit, magdala ka sa barangay. Dahil ka magkana, ata na. Yun na ko niyan. Totoo yan, na dahil naman ipigbabase sa performance, sa educational qualification mo. Kundi, kung sisay an bako makatawo, sumakatao. Bako? Iyon na ngayon ang babasihan. Ngayon si Dano Orange, tapos kay master, tapos kay kung ano, may PhD pa ngaya. Mag-iyon nga ang track record ka ni. Ano daw nga sa aldaw kon kanpirilan kon makatawo o makatao man. O kung dahi, tapos ka, lingaw ka. Uy, magang so, parang kiningon niya, lingaw. Ano? Sa local election, may mga kandidato baga na sa lokal na sa ngayon ako masabi ko sila anong posisyon. Ngayon ako ngayon, makusulang board ko na. Makusulang ako sa bulod. May butante na ngayon akong para butos ako. Dahil nag-arasir. Kung di ka talagang mani, igun mo itong sa lokal na eleksyon, so pagtalagan kan mga dahil masabi ko ng posisyon, may mananggatos, may 50, ito yung kumuha. Di ba ka? Kaya kumadalagan ka tabi direct, ang advice ko sa na, Ano? ilamp mo sa SSS mo, yun na ito. Dahil na siya na. Dahil, Yun na yung nagkultura ta. be wise tabi, be wise. Yun baga. Iyo. Sige. Baka man sa tingin ka rin ko, mga paipit na, yun na yan eh, dahil nang maginibukaan. Iyo. Parte na kang kultura. Yun na yan. Kung di ka magsabay dyan, maduy ka. Iyo. Maduy ka rin ka magana. Okay, tama.
Sa Legazpi nga, sa tabako niya, may sa survey naman, number 1, tamaga na, na councilor, survey. Survey, kunyan masana yan, bako man ang totoo. Dahil baka nakaluwas. Oo. Oo, na paano? Kaya nakaluwas. Dahil nagtao. Mga matarumo na, so, gunting kan mga lideres. Iyo, permina yan. Nakarubo sa gunting duman. Iyo. O, dakul bagay dyan sa kubo. O, ikano rin ka, man Amerika. Mana ako duman? Si RVM, nagbakasyon sa Switzerland. Ikamatayin ka. Pag-iisip ko ta na siya may Poland. Madali mo sa Poland. Ang Poland bakasyon sa what? Iyo. Pag nakalampas ka naman, Lebanon. Iyan mga tao, hindi naman orolog, hindi na daw gusto yung dua. Iyo. O sige na, tama nata. Kasubago ka pa. Over and out, Barudan Orense. Idolo ni Edwin Peralta, ang sunod na kapitan ng barangay niya. Iboto, masilang paipit. Edwin Peralta, matatag. Baka maipit. Edwin Peralta, para kapitan kan sa iyang barangay. Gabos-gabos sa imo. Yun na, tama na. O, tas iba man. Gabos-gabos sa imo. Okay. Imbis na yaogat siya na digit tranquilo siya na kita, para burubuntog kita dyan. Ha? Ayo. Okay. Na tayo sa kapita. Naali mo, nagasubago pa. Oo. Iugon mo yan. Ato nata, nakaiuna ko, maiuna ko. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare.
Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Kakapost lang ni Doc Green Official. Alam mo, space ba na green face mask is better than blue? Question mark, exclamation. Green equals sign dahon. Dahon equals sign kalikasan. Therefore, mask plus sign green equals sign nature protected, letter U. Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Blue plus sign, yellow divided sign by rainbow equals sign. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Number 1. Okay, sige, 9 minutos po bago mag-alas 6 nin pagkaaga digdi sa satuyang programa Morning Hirit sa Radio DZGB. Yan. Okay? Sige. Dagdagan tayo istorya ulit dyan sa luwas. Nasa linya man si AJ Galero. AJ, kamen. Maray na aga direct, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta, nangangapudan ngunyan ang Legazpi City Task Force Kalinigan Asid Kaayusan sa pamamayon ni Mark Andy Marbella na magsunod man giraray dapat ang mga tao ngunyan, lalo na mga Legazpeño, sa tamang pagparking kan sa indang mga vehikulo. Inian na sinabi sa DZGB News kanasambitin ng opisyal kung saan matapos na maobserba ninda nakalihis na eleksyon 2022, kadakol ang mga dain kasunod sa tamang pagparking, alagad nasabutan man ninda ini nilang sa kaipuan talagang magruso kan mga tao sa mga voting centers. Alagad ngunyan nabalik na naman kita sa normal. Dapat daw na i-grumdumon ka na mga motorista na isa lugar nintamaan sa indang mga vehikulo o sinday na nanggad mag-kondusir o kaya magkisabay sa mga illegal na parking. Sigun kay Marbella, mahigot ngunyan ang sa indang pag-monitor naman sa nagkapira mga lugar. Hindi sa syudad kan Legazpi may kinaraman sa siring na bagay asin sinda daig maduwa-duwang magto kan mga vehikulong yaon nanggad nakabalandra sa mga daeman dapat na pagparkingan ng mga lugar hindi sa syudad kan Legazpi. Pero may nagad to, ano? Ha? Ano tabi, direct? Pero may nagad to. Iyo. Di laman nagtitre. Di pa, nag-3. Tapos nag-4 nga ni. Okay, sige. Tabi, direct, informasyon man kay Bansi Boy, Ans Galero, DZGB. Mapalas sabi, sa mga dagdag na istorya, hali man dyan sa luwas. Okay, sige. Bueno, so dire-diretso po kita kan sa tuyang mga istorya digi po sa Morning Hirit sa Radio DZGB. Minabalik si Al. Go! Nag-react nag-apunta ko si Kapitana Yuleke. Sa pawa na, madinig ko na. Oh, very good. Maray na aga tabi mading kap diyan sa pawa. Siya nagpalinig? Si Kap nagpalinig? Kap ano? Siya nagpalinig diyan sa pawa. Siya, si Kapitana. Oh, very good, very good. Mapista na pati palang gaya. Oh, sa Domingo. Imbitado kita. Pizza 15. Imbitado kita ni Kapitana. Oh, nasa lista niya ni Luwens. Ayan ang mga pistahan. Nasa bita naman si Luwens. Oo, sabi niya, sa Pizza 20 naman yan, buyuan. Oo. May listahan niya kan mga pistahan. 27 sa Lidong. Ano yan? Ito na si Plastic. Si Sai. Si Luwens. Si Ubax baga. Dakulaw na ni Ubax. Di ba daw na ninong anarog ka na di? Damot. Ba't ay pirang ninong anarog ka
Hindi sa doktor. Kung pwede pa sana. Bawi, oh. Na maging ninong, ano? O naging ninong. Nauna na may listahan, tapos may plastic pa. Bako mga ni plastic. Tuyo box. Ayun ba? Ay, reserva na ba? Pira ka ba? Okay, Anyway, sige. sabi, the best, si Kapitana Yulike, nagpalinig yun na siya sa Pawa. Very good, very good. Iyo, advance happy fiesta sa mga taga-Pawa. Iyo, masasabi, Direk, thank you. Salamat, tabi. Okay. Sige. Marinagat tabi sa imong madi. Diyan sa barangay Pawa, Legazpi City. Yan. May na tabi, kapta, tama-tama, Domingo baga, Pizza 15, pista dyan sa Pawa, San Isidro, an patron. Pati dyan sa, bagong taga San Isidro ka Taybaldo, din ko ro kaalo. Bako mangya ko taga San Isidro, taga dap-dap nga ako. Obligado, Mayo 30, dap-dap. Mataram ka naman kayo, no? Pag pizza 30, taga, puro umbagang iya kami. Ding padumanan. Bako manataram siya na pasensya na ta, naubos na siyo dinamot-damutan. May mga istorya, Taybaldo, na naisiyan ako na siyo iba, nagbarkasyon mo na. Pasiriring sa Manila. Kaduman nga na sinda palipot-lipot pagkatapos kan eleksyon. Sunang gana, buda siya nadaog. Siya iba wara digdi. Lalo na sa mga nagkadaraog, konsensyain, nagpuro-parengalo para magmuni-muni. Okay man yan. Naali mo na ini si Fire Officer Mayores. Pista man sa tabon-tabon banahan. Taybaldo, Pizza 15 man. Aram mo ko na ng rason? Baskara na nga kami ugaring. Nakako aki rason si Fire Officer Panisares. Taga-tabon-tabon ini Kandaraga. Kan nagpamilya, uto na sa baskaran. Taday pwede Fire Officer Panisares na tugunon mo so nawalat mo sa tabon-tabon o ngaya pa, nagprepara ka mo, tama dyan sa DZGB so demolition team. Ano na? Bala ka na tabi, Mayores? Na magtugon duman tara ba na dalaganon may na baskaran pag-aling Pawa diretso kaming baskaran. Ayos. Gabos-gabos kasi nung nagkaroon ko na namin so pistahan. Day man one way of ano bagayan yan ang pakikihalubilo man lamang sa mga mga barkada na imbitaran ka. Halimbawa, okay man bagayan bako. Bako man na basta dakulaan U-box mo, okay yan. Ay, uy, digdi sa tuya, sa Bicol, may mga sa governor, may mga re-elected governor, may mga nagkadaraog. Halimbawa, sa Daet, kung kita sa Daet, o sa Cam Norte, si Talyado, Governor Talyado, dinaog ni Padilla. Siya na Padilla ni, kundi ako nasala, tugang gaw din or paryente ni top
top rank senatorial candidate Binoy Padilla. Sa Kamsur, so aki ni Congressman El Rey, si Luigi, iyo man ang bagong niya na gobernador. Digdi sa Albay, of course, Mayor Noel Rosal. Iyon ang bagong gobernador sa July 1st. Surusugon, bago ang gobernador. Kasi si gobernador Chis, senador naman ngunyan. Governor Boboy Amor. Sa Catanduanes, re-elected Boboy Kuwa for the third term. Sa Camarines Sur, Masbate, naubos kan pamilya ko sa mga key position sa probinsya. Tony ko, governor, anagom niya, Olga ko, vice governor, yung aki, congressman. Matindi ano na po kayan na puro na sana sa enda sa mga key position. May nadangog ako, gano'n nga dynasty, sinda na sa nagabos. Matindi ari. Nagpahit naman si Mayoris naman dahil ko ini basalon. Dahil ko ini basaon na Mayoris. Iusip ta ka. Okay, bueno mga ipagnod, taod-taod ang sa tuyang mga bareta. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 6:01. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DZGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Webes. Pets 12 kan Mayo 2022. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, BU Student Council nangapudan na magkaiguan in academic is. Mga programa ni re-elected Congressman Joey Salceda sa 2nd District ng Albay, ipagpapadagos. Sa lado nasyonal, resulta kan eleksyon sa Pilipinas rekonosido kan Estados Unidos. Opposition sa Senado, planong bilugon ni Senador Risa Ontiveros.
DepEd nagpalas na nin giya para sa kondukta nin graduation rights ngunya na taon. Sa ibang nasyon, Ukraine naghahanda na suspenderon ang bulos kan Russian gas sa Europa. Sa lado ng karawat, primerong gold medal sa SEA Games nakuha kan Pilipinas. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Tinawan ni paliwanag ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda na sa iyang ikatulong termino bilang representante kan segundo distrito kan Albay, siya matutok sa fiscal consolidation reform, siya rin sa consumptive taxes, sa sugal, ikaduang agricultural revolution, kay riba, ang land consolidation, condonation kan ARB loan, dublihon ang budget para sa agrikultura, para sa crop insurance, as in enterprise development, as in farm to value infrastructure, social service administration, siya rin sa pagkrear ng Center for Disease Control, Department of Disaster Resilience, Department of Water, sharing social welfare reform, sharing sa PhilHealth restructuring, pakasugon ang Pag-ibig Fund bilang Central Provident Fund, arukan Singapore model, comprehensive education reform agenda, government service modernization para maging fasil ang pagbayad ng buwis, procurement, pagatod kan social benefits, energy reform, sharing sa power rate equalization, nuclear energy regulation, and generation, as in skills development sharing sa higher order skill kan TESDA, as in 21st Century Skills Act. Sa ibong nalado, pinasalamatan giraray ni Salceda ang mga konstituentes kan segundo distrito kan Albay sa panibagong mandato as in tiwala na itinao sa iya durante kanakaaging eleksyon. Dagdag na barata ulit dyan sa luwa si Luwens Barcena. Luwens kamen. Pinatunayan man ka na mga nagkakapirang mga barangay digdi sa syudad kan Legazpi na suportado ninda ang pangapudan kan Commission and Election na paraklasuna sa mas lalong madaling panahon ang mga nakataralagtag na kadurukot na mga pandok nin mga kandidato na day man lamang ipinag-inisyar kana mga manlaylay na kandidatong nagkaparaskil sa mga manlaylay na lugar sa saindang barangay na haralion na ini. Ini pagkatapos na ipagunambitan na manotoran kan DZGB News kaya punong barangay ni Casio Parios kan barangay Puro naan sa indama na barangay puga-puga naman sa paggibo asin pagkondusir nin Oplan Baklas tanganing sinda na sanaan na magharali kana mga manlain-lain na mga election parapilyalya na nakadukot sa mga manlain-lain na lugar sa mga strategic locations buda mga eyesore areas kan barangay. Kung matatandaan ang apudan ang Commission on Election o COMELEC sa paagi ni COMELEC Regional Director Attorney Jane Balesa na mismong kandidato na ang mag-inisyar, alagad nagkapira sana ang mga nanotarang kan DZGB News na mga naggiribok ini para panginutan asin maging modelo kan pagbaraklas kan sa indang mga pandok. Kung kaya ang mismong barangay na ang nagkondusir nin siring na bagay asin sigon kay Barrios partini kan trabaho ninda bilang barangay officials na dapat pangatamanan ang kalinigan kan barangay asin pangatamanan ang kapalibutan kontra polusyon dahilan takon ibang tao ang magbaraklas kay ni tiba adloy tarapok sa nasa bako designadong lugar magiging krear pa inin polusyon. Kung kaya sa mga oras na ini o pinaglalauman na ang barangay Puro sa mga barangay na manunotaran na magiging malinig na ang paghilingon dahil kan sa indang inisyatibo. Dagdag na bareta, halinig di sa luwas, ako po si LPB.
Nangapuda ng Student Council kan Bicol University na magkaiguan in academic ease sa pagsasabi na ini para sa interes kan Pilipinas asin ang sendang democratic right to protest. Ididugan pa man kan BU Student Council na pigahagan ninda sa administrasyon kan universidad na midbidon ang electoral impropriety na nakakapektar sa nasyon dalantaan na pagpalyari ng justisya. Yang problema na dapat pasanon kan lambang na manuan. Nangapuda naman sinda na aligadong anomalya sa eleksyon, yung pag-atake sa democratic rights asin aktibong pagkikipaglaban para sa futuro. Meron tanto, nasa linya man si Al Armario. Al, kamen. Sa sunod na semana na, Mayo 17, Martes, magtutuparan ang mga miyembros kan sanggunian panlalawigan. Dahil sangkod mo niyan, reses pasinda pagkatapos na diniklara bago mag-eleksyon na pairingalo muna sinda para magpakabuelo sa eleksyon. Ngunyan, haros kadaklan manggaray gana kan minaging eleksyon. Apera sa dua na natakdag alagad sa Martes yaong pamanggaray presente. Sinda asin matukaw ang duwang bago na sinda board member-elect Vince Baltasar sa 2nd District asin board member-elect Jasim Palmiano kan 3rd District sa Hulyo pa man bago sinda o kaya after na sinda magasumpa kaya sa Martes sagkod katapusan kan Hunyo ang mga dati pamanggaray na mga board members ang maturukaw sa sanggunian panlalawigan. Alarmario, DZGB. May aras na ito na sa iba pang istorya. Nasa linya man si Ans Galero. Ans, kamen. Nagpahayag din pasasalamat si Obispo Joel Bong Bailon kan Diocese ni Legazpi sa pagdalagan ni Vice President Leni Robredo bilang presidente kan sa tuyang nasyon ngunyan na national and local elections 2022. Ini ang sinabi o naging sentro asin laman kang ginibong misa pasasalamat asin pagkasararo kasudma sa parokya ni San Gregorio Magno Albay Cathedral para kay Robredo. Sa iyang homilya, sinabi ka ini na dakula ang naging epekto sa lambang Pilipino, lalo na sa Riyon Bicol kan pagdalagan kan Vice Presidente, kung kaya dakula ang sa iyang personal na pagpasalamat di kaptang kan pahayag kan Obispo. My thinking is that God sent Lenny make us realize that there is innate goodness in the Filipino. Each Filipino has the ability to rise above himself or herself. I am beginning to think that God never meant for Lenny to win. Her mission was to awaken in us something that we never thought was there. Kadakol ng mga suportador ni Robredo ang nagsabay sa misa mantang bago po na ini, nagkaigwaman ng rally at nagkapirang mga estudyante digdig sa National Legazpi lalo na sa Bicol University sa Peñaranda Park. Dag na Bareta, Ans Galero, DZGB. May aras na ito na sa 3rd District si Jimmy Nasolita. Jim, kamen. Anas long-term solution ang napahayag kasod makan APEC ang gustong mangyari kan LGU Piuduran asikasuho na an sa indang presenting sitwasyon sa pagsabing doble ang gastos kan lokal na gobyerno sa pagsabing kung maluyahono ng voltahe kana kuryente ang mga computers nagkakararaot kung kaya ang nangyayari generator ang pipagana sa munisipyo. Mismong si Mayor Alan Arandia ang nag-apilo na aksyon kan APEC an sa indang kaipuhan sa indang aral daw na problema sa pagsabing on and off ang supply kan kuryente. Minataasan pati ang pigbabayadan kan munisipyo sa bill sa APEC samantalang biripor ang serbisyo. Bako sa naman sa kuryente ang problema sana sabing banuan kundi pati serbisyo kan telcos internet na Malaysia na nagpaparaluya man kung saan ang dating mga lugar na may signal sa ngunyan malayahuno na minsan wara-wara na kung kaya iabot nanin kauyaman mismong analkalde kan Piuduran Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DZGB News.
May arrestanto sarong 41 anyos na residente kan Barangay Arimbay, Legazpi City, an inarestar kan mga otoridad sa Ukay-Ukay Water Refilling Station sa Barangay Gugon, Legazpi City. Ang mga personalis kan Legazpi City PNP sa pangingenot ni Police Master Sergeant Joey Bonacqua, subpina warrant na PNCO, iyon nakarakop sa nasabing akusado sa kusugan mandamento de arresto na ipinaluwas kan July 2019 dalang sa kaso kriminal na may numero 32382 dalang sa kasong theft mantang 3,000 pesos ang ipigrekomendar na piyansa para sa iyang parametros na libertad. Sa ngunyan, ang arestadong persona na sa kustudya na kan pulisya para sa magkakanigong disposisyon. May arestanto dumagata sa Banuan Candaraga si Joshua Bino. Joshua Kamen. Mas mahigot na monitoring kan palibot kan Banuan Candaraga. Iyan ang panuga kan Daraga PNP sa paagitan sa indang tagapagtaram ng sa Police Staff Sergeant Marian Jess Rico matapos ipaabot kan DZGB News ang sunod-sunod ng mga insidente nin panahabas digdi sa Daraga Albaya. Kung magigirimduman kan nakaaging simana, tarong business establishment sa Tagas Daraga ang nilaog hinabasan kan dai panabibistong suspect kung sa tinabag kay ni ang kantidad 10,000 pesos asin nagkapiratang mga gamita mantang basiman sa record na ipinadarakan Prime Water Daraga sa Hepatura kan Daraga PNP, uminabot na sa 16 na kliyente ninda ang nawaaran ng mga water meter. Aminado si Rico na kanakaaging simana ang sa indang mga personahes pati ang mga intelligence unit nag-focus sa pagbabantay asin monitoring kan eleksyon dahil sa pagkakalaag kan Daraga sa red category. Kung kaya sa ngunyan, mahigot na nindang katauanin atensyon ang mga naunambit ng insidente. Kung sa sigun ki Rico, sinugo naman kan sa indang hepe na si Police Lieutenant Colonel Rodilon Bitita ang sa indang mga plainclothes personnel na pakusuguran paghahanap ng impormasyon tangalin ng mabisto ang mga suspect sa mga insidente nin panahabas na iniya. Yan ang dagdag na baleta, Joshua Bino, DZGB. Iyan ang primerong kaptangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos ini. Aray pero di bibigay. Hardilyn Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsyong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help jumpstart your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Helps you jumpstart your day, Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos sa duty, after all day's office, Sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022. Per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, nin makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak,
asin kalintura in as fast as 30 minutes. Kakasgasan ko, babanatan ko. Ang Oragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May tusok, manhid, ngalay, pananamlay. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Excited ang katawan, pati na ang isip. Kailangan par-excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para par-excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Par-excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, Embrace, engage. in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Detalles kang bareta sa Lado Nacional.
Rekonosido kan Estados Unidos ang nakaaging eleksyon sa Pilipinas na nakasunod sa international standards kan eleksyon. Siya nang sinabi na handa man sindang makipagtabangan sa masunod na magiging presidente kan Pilipinas pag-abot sa mga pangenot na human rights asin prioridad sa reyon. Sinabi ni US State Department spokesman Ned Price na kung mapili na ang masud na presidente kan Pilipinas, makikipagtabangan man ang Estados Unidos tanganing mas mapakusog ang alyansa entre kan Amerika asin Pilipinas. Sinabi ni Senador Risa Ontiveros na siya matrabaho para makabilog nin makusog na alyansa kan mga legisladores na nasa oposisyon sa Senado tanganing maipadagos ang sendang trabaho sa check and balance sa executive branch. Sa iyong sinabi na mahanap siya nin mga makakairiba tanganing maipadagos na sinda maging fiscalizer sa ekotibo maski makusog ini siring sa nakaaging 6 na taon. Idinugong pa ni Ontiveros na mga pudan siya sa mga kapwa niya legislador sa Senado na utubon ang sendang trabaho bilang institusyon asin padagos na ibusol ang mga propestong lakdang na pakikinabangan kan mayoriya kan mga Pinoy. Dapat palibreho na ni presumidong Presidente Bongbong Marcos ang detenidong Senador Laila de Lima asin iba pang detenido politikal tanganing ipailing na kaya kaining magdaranin pagkakasararo sa nasyon na iuman an sa iyang pangenot na promisa sa kampanya. Sinabi ni Tony Lavinia, sarong abogado asin dating dekano kan Ateneo School of Government na ang pagpapalibre kay de Lima asin iba pa iyo ang maray na hero na kaipuan ka nasyon tanganing mangyari ang tunay na pagkakasararo. Daing na restrong election-related kidnapping incident ang Philippine National Police Anti-Kidnapping Group sa peryodo kan eleksyon. Ini ang pahayag ni PNP AKG Director Brigadier General Rodolph Dimas kasabay kan pagsabi na kadaklan sa mga kidnapping cases na restro sa ngunyan na taon sa Code kan Mayo Gis may koneksyon sa mga kasino asin Philippine Offshore Gaming Operation o PUGO. Sayang tinawanin linaw na daing ebidensya na ang mga kasino asin pugo kidnapping ginibo para tagamanin fundo ang aktibidades sa kampanya kanakaaging aldaw nin eleksyon. Mientras tanto, sinabi ni sarong opisyal kan COMELEC na ang mga balotang nahiling na ginarisi na sangunyan nahiling sa viral video dahil man ginamit sa nakaaging aldaw kan eleksyon. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na ang mga ini iyo ang mga mock ballots na ginamit in preparasyon para sa eleksyon. Idinungan pa man niya na ang mga nagkahiling iyo ang fake ballots na pwedeng ginamit para sa pag-ensayo kan mga botantes kung paano ninda isi-shade ang bilog sa balota. Sinabi ni Garcia na may mga partido politikal na nagproducer nin balota tanganing maturuan ang sendang mga taga-suporta kung paano ang tamang pagboto. Na Frasco, tagapagtaram ni Carpio na ini nagpahayag naman ng interes sa siril na pwestong mantang siya makusugman na masuporta sa administrasyon kan piglalauman na magiging masunod na presidente na si Bongbong Marcos. Sa ibong lado, may tanguro man si Marcos na si Duterte Carpio gibo na sa ng Education Secretary.
Sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes na siya asin ang Magdalo Group nag-ako naman kan siyendang kapiyerdehan sa nakaaging eleksyon. Sa iyong sinabi na bako man pabor sa indang resulta alagad aram niya na buhay pa manggiraray ang espiritu kan demokrasya sa nasyon sa pagsasabi na mas pinili kan mga namamanuan ang gusto nindang maging leader ka nasyon. Ini sa rason na hariyo nin marahay na makalaong sa Magic 12 si Trillanes Seriman ang Magdalo Group sa party list. Miyaras tanto ibabang detalles kan Barata. Nagpaluwas ang Department of Education in GIA sa kondukta kang graduation rights sa basic education ngunyan na iyo ang primera best na tutugutan ang in-person ceremonies poon kan magbungkaras ang COVID-19 sa nasyon. Sa memorandum na ipinaluwas, sendang sinabi na ang mga eskwelahan asin community learning center sa mga lugar na nasa lindong kan alert level 1 and 2 pwedeng magpili na magkaigwan in face-to-face graduation rights na limitado na ang mga personang maatindir o sa paagi nin hybrid ceremony kariba na ang live streaming. Ang mga eskwelahan dapat na magkondukta manin sa mga local government o magkonsulta muna sa mga local government units asin mga magurang mananang sa kondukta kan graduation ceremony na dapat may pit na magsunod sa COVID-19 protocol. Barata hali sa ibang nasyon. Duman sa Ukraine, preparado na ang Ukraine na suspendoron ang bulos kan ibang Russian gas sa Europa sa paagi kan K-Transit mantang siyang sinabi na nakuha nila ang battlefield sa Farsa kan Russia na nagsasakop sa inda kay riba na ang mabawi ang apat na lugar sa ikaduwang pinakadakulang syudad kan Kharkiv. Ang Ukraine, iyon mayor na rota para sa Russian gas sa Europa matapos na magtaon in orden si Russian President Vladimir Putin ang pigapod niyang special military operation. Barata sa lado ng Karawat, nakuha kan Pilipinas sa primerong gold medal sa pagsabak kini sa Southeast Asian Games sa Vietnam. Ini matapos manggana si Francine Padios nin gold medal sa pinchak silat women's tunggal single event. Tulos man siyang inumaw ni Philippine Sports Commission Chief Division Ramon Fernandez sa pagsasabi na si Padios matibay asin maisog sa laban. Sinabi ni Padios na talagang ibinuhos niya sa iyang abilidad para makataonin honra sa Pilipinas. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Nasa linya si Mar Dila. Mar Kamen. Go ahead, Mar. Kung ang babae na may COVID-19 ay direktang makapag-breastfeed, pwede bang ginali siyang magpadagos nin pagtaon nin gatas kanina sa umboy, sigon sa World Health Organization. Sinabi ka na ahensya na pwede ning gibuhon sa paagi kan mga minasunod, expressing milk, donor human milk, asin pag-inganyar sa babaeng nagpundo ng magpadudo na mag-resumir sa pagprodusir nin gatas kanina. Sarong pagdarumdom kan DZGB, DOH, asin WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19 ligtas at may aram.
Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Barata sa lado nin negosyo. Dapat nang magbilog tulos nin economic team si dating Senador Bongbong Marcos na presumidong manggagana sa presidential race sa natapos pa sa ng eleksyon. Initanganing malikayan ang kaaditan na magralayas ang mga investor dalan sa kawaran ng tiwala sa iyang magiging administrasyon. Sigun kay dating presidential spokesman Edwin Peralta na sa Romana political analyst ng pagbagsak kan Philippine shares, indikasyon kan kawaranin kumpiyansa kan mga investor. Dapat na mapagkatiwalaan, professional, asin respetado sa aspeto ang mga kukuano na miyembro kan economic team ni Marcos. Tanawanin doon ni Peralta na kay puan inuton muna ang economic team. Dalante ng problema ngunyan, magigarumduman na luminagpak sa 3.1% sa code 6,500 level ang benchmark kan Philippine Stock Exchange bago ini magsara sa 0.58%. Yan mga tugang detalles kan mga bareta ngunyan na Webes. Sa pag-aarangkan, mga pag-iriba sa Newsbase, Mardila, Siriman and Megaforce Patrol, Ronald Baldo sa Lado Technical. Ako po ang sendong nakariba sa pagbabareta. Edwin Peralta, salamat kan sendong pagantabay. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. I feel good when I feel safe. I feel good dahil feel ko na safe ako sa'yo. I feel good because I feel safe. I feel good dahil feel ko ang pag-iingat mo. I'm always safe sa feeling mo. Sama ko, always yan ang feeling ko. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano
energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay Lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga iligal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbaging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayad. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawani ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. GB, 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 GB. Number 1. Okay, sige. 17 minutos po bago mag-alas 7. Ngayon na pagkaaga digdi sa Morning Hirit sa Radyo DZGB. Good morning po, Gararay, sa gabos na mga parantabay ta. Ngunyan na pagkaagang ini. Iling mapag-arara sa indong kay Ribanan. For the meantime, SM ako ngunyan. Ano yung SM? Salida muna. Ta si Henry M. nagpahingalo man. Ano? Di ko aram ko na sa insya ngunyan. Pero enjoy your vacation, sabi nga ni Kayan. Okay. Sige. Tapos naman sa eleksyon. Sa dapat maka-move on naman kita. Sa masunod naman na karawat man sa nabagayan. O, di panahon na kasararo giraray, plano kung ano ang para sa karahayan kan banwaan, tanganing makamtan ang satuyang pigmamawot na pag-asenso kan banwaan, bako pag-asenso personal,
Iyo bagay yan susendo mga battle cry na dapat pangatamanan ang pangangaipo kan mga namamanwaan. Bako pangangaipo kan lambang saro o sa mga nasa posisyon. Iyo po yan ang dapat na mangyari. Susendo mga campaign promises, iyan, ilatag na tabi nindo. And pag-adalan kung paano iyan may implementar. Iyo, tama na kan mga barasulan kung nata ta napierde. Although, di pa man mahali ang pag-iisip nangyari na paano? Mala. Ano ang nangyari? Ha? Ayan. So iba na sa pag-analyze pa kan sitwasyon. What went wrong? Ha? So iba nagpapasalamat naman na sa tiwala na itinao sa inda kanakaaging pirilian. Iyo? Ayan. Maybe bako pa oras. Pero despite of the fact na nagboses na sa mga tao sa paagi kan eleksyon, ako unta na yan. Ako unta na ta nagboses na sa mga tao kanakaaging pirilian na iyo ang may gusto sa mga nagkapirili na aspirante. Na iyo ang magtukaw sa mga ilihidong posisyon. Iyo tabi. Iyan, okay. O sige, iyan ano. Araw kayan ang sitwasyon. Mag-move on na tabi kita, no? Ngunyan, may mga nagrulos-luwas ng istorya na kesyo si Araw kay ni posibleng natural po yan sa masunod na administrasyon na magkakaigwanin clean up drive. Siring sa nakaaging pirilian na dakol kinakapaskil na mga tarpulin, ngunyan baga piglinigan na sa mga lugar na binurugtakan ka na tarp. Iyo? In like manner sa mga LGU, araw kayan man tabi ang mangyayari na magkakigwaman ki cleansing process. Araw makayan. Anong cleansing process? Siyempre, magkakigwaman ang ki-check sumasunod na administrasyon. May ilalaog man sindang mga tao ninda na nagsakripisyo, nagpagal kanakaaging pirilian. Right people for the right position. Ang gusto sabihin na kami naman ngunyan, kamo naman sa gilid. Do di man matatangkas alimbawa ta permanent position ang pigkakaputan, pero malamang na sa iba dyan igigilid na. Ayan, ano? Uni naman nga ang patukawon ta sa mga nagsuporta man sa inda
ika ngayat araw ka kani araw ka yan, pwede ka ngayang ibarabad somewhere. Kaya bagas yung iba, nag-iisip na magsumiter nin courtesy resignation to give way sa masunod na administrasyon nin freedom to choose kung sise man ang ibabugtak ninda sa posisyon. May mga nagrulos ng istorya na araw kayan ang posibleng mangyari. Posibleng mangyari. Araw kayan ang sistema. Panapanahon bagaman sana. Kanya-kanyang panahon. Kan panahon nindo, kami man ngaya. Ngunyan ta panahon mi naman, kami naman. Yan. Ano? Mag-aralata naman kaya ki tulong taon bago magkaigo naman ki pagsasalida. Today man ki sabi nga kaya hindi ka man ki perpetual right to hold to that position. Sabi yung tapa na ngaya regular ka or permanent ang status mo. Pero pwede ka pa dyan na nga si Taybaldo permanent ini nakuluran. Ano yung color? Multicolor. Nagpupula, nagbublo. Ngaya Mr. Baldo, dumang ka na ngaya sa Piodoran. Dumang ka na ibarabad. Until such time na pwede kang i-recall. Harag ka yan. Di ka man mahali sa trabaho, so position mo, kung piraman ang salary grade mo, iyo man giraray. Pero, madidisconnect kang una for the meantime sa pinakamayor na seat of government. Tanakuluran ka Araw mo siya na kaya na pahit, karawat-kawat. Hibagani ng mga naisiyan ko na mabaralik sa mga kanakaagi na destino sa ibang lugar, ngunyan mabaralik naman. Di ayos bagano, happy days are here again. Kung baga, ayan, panapanahon talaga ang pahit. Ari, Taybaldo, iyo, kan panahon kamo mangyan an maugma, ngunyan kami naman an maugma. Bako? Okay. So anyway, lingawan na iyan ang mga nakaagi, kung ano man na mga pagduda, magtutok na sa sendong mga plataforma na binuwian ka nakaagi, na karampanyahan. Issues sa kung ano-anong mga concern na nadiskubre nindo, yan, luway-luway na nindong pag-adalan. Although, igwa pa man ki mga 45 days bago mag-asumir sa pwesto, ngunyan mag-isip-isip na, magbilog na kamo ki alimbawa, primero transition team, pagpalis kan poder sa masunod. Ikadua, so grupo nindo magbilog naman kitim para mas na isurat na kung arin sa mga priority programs ang iinoton. Lalo noon niya na panahon na grabe ang pagtios kan mga namamanuan.
kanakaaging eleksyon, Mayo 9, maugma sa mga tao. Maugma in the sense na may mga nagkatarawan, may mamundo man na dai nagkatarawan. Ito ang sad part kan eleksyon na dai ka natawan. Sabi nga kaniba, sana all. Pero paano kayan? Siya ba dai man inabot? Ha? Kung inabot man, may tipak na. Sabi nga ni kansarong amigo ko, nag-expect siya na 4,000. Nga ko parang nakaabot sa imo. Dus na siya na ngaya. Pero di bala ngayon, okay mata, dumangin siya, igaman ako. Ay, pangyayari, maugma ka na kaaging Lunes. Ngunyan, ano na? Dahil na. Tingara na naman kita, ubos na. Oh, maalat na naman kita kan masunod. Yan, paano? Pinatuod sa mga tao sa araw kaya na sistema. Nang karawat sa bida politika, pirmi nang may kasabay na imo. Kung di kang imo, pirdi ka. Yan. Pero yung nga nabigsabi ta na sa pag-asumir kay ng mga newly elected and re-elected officials, see to it na susendong mga binawian na pangako talagang gigibonin do. Talagang tubunin do. Otherwise, kundi sisingilon kamukan mga tao. Yan, mga sutuga mo. Sabi mo nga, kiniarong ka, ayan, yain. Relax kaya, tada ipa. Hasta, nagkarelingawana, sumang itinuga, tuga manggiraray. Iyan ang maraot kayan. Matubod ka, Taybaldo, na tinugaan kita na ang kilo kan bagas, 20 pesos, maabot ang oras. That was, kasorin pa ito, mga 1970s pagayod. Feeding araw ka yan, 20 pesos ang kada kilo. Pero ngunyan, matubod ka mo na ang bagas magiging 20 pesos sa sana. Dahil lamang gayod, sabi nga ni, baka ngayaan 20 pesos mo, half kilo sa nayang. Kabaga sa ng kilo. Tagura nun ang bagas ngunyan, pinakaminos, 40, 39, Sabi, good morning, classmate, Manny. Kan Martes, Christmas sa Legazpi. Miyerkules, New Year. Sa Legazpi, Dakulon. So, tao sa mall. Iyo, nagsiraping, classmate. Good morning sa imo tabi, classmate. Diyan sa Aquawell. Good morning. Sabi ka mga eksperto, niya nga ang counted votes, kada cluster precincts, pare-pareho ang precinct agwat na bilang na po. Okay. Sa ano gadi niyo? Ayan, okay. Ayan po ang sitwasyon. So, babantayan tayo ining mga itinuruga kan mga nanggarana. Kung mangyayari ang sendang mga itinuga sa mga tao. Kung igwa po ngunyan 20 pesos per kilo ang bilod na bagas. Ano ang patuka?
Ha? Invest na. Okay. Ida, kung matubod ka mo tabi na araw kayan ang sitwasyon. Ha? Pero kaya tayo, Baldo, sa kaluyan kan panahon na nababuhay ka sa kinaaban, inabot mo na sa 20 pesos ang kada kilo. Iyon na. Oh. That was 1970. Petaas. Oh. Ngunya nga na ngunya, nag-import kita kibagas. Oh. Natataminalang kao ng presyo kan bagas, dakul ng mga buwis ang pigsisingil. Ang bakalan tangayakan bagas sa Vietnam, China, kung na rin pang nasyon, Thailand, India, araw kayo ng kantidad, papatungan kay taripa. Pag-abot digdi, import duties, taxes, etc. Maboy yung makaabot sa end user, sa mga konsumidor, alangkaw na. Nata, kulang na ang satuyang palay production digdi sa Pilipinas. Kaito kan panahon, kita nag-export kibagas. Grabe ang surplus ta digdi. Kaya ang gigibot ipipabakal ta sa ibang nasyon. Iyan ang mga nasyon na nagpigi-important iyan nagbabakal sa tuya kibagas. Pero baliktad na ngunyan, kita na nagbabakal kibagas sa indaw nata, kulang na ang bagas ta digdi. Ang palay. Nata, so mga kabasan, dahil naman nakakaprodusir, kita mang supply kiparoy. Dito na sana. Kulang na ang mga farmers. Kadaklan kan mga agricultural lands, kinonvert na para maging subdivision. Paano pa kayan? Iba pa man ki mga paratanom, kulang ang suporta kan gobyerno. Siyempre, ang tendency is araw kayan ang demand halangkaw. Ang supply kulang. So, the tendency is malangkaw ang presyo. Kan kami natauan ki chance na makabisita sa Bangkok, Thailand. Nagduma kami sa sarong probinsya na iyo ang rice granary man ka na Thailand. Ano po ang sistema duman? Nakiurong kami duman sa mga Thai farmers kung paano sila nakakaprodusir kay dakol na paroy. Nag-innovate sila, Tay Baldo. Aram nindo, na so technology, na kung aninda, digdi sa Pilipinas. Sa mga hybrid rice, digdi dyan sa ere, sa Laguna, International Rice Research Institute. Dyan sila nag-aradal. Pag-abot naman sa lugar ninda, sa Thailand, nag-innovate pa sila kung paano mas maging produktibo ang paroy, ang senang pananom. Yung mo, Tay Baldo, maski nagbabaha duman, ang paroy ninda, tindog, nag-aanay sinda, nakabangka, pero tinindog, alangkaw. Pig ninda palaan, pig markot ninda so paroy. Kaya aralangkaw an paroy ninda. Magyud ang produksyon. Sabi may sa nindo pigdidispose ang paroy nindo. Ang gobyerno ngaya ang nagbabakal ka sa muyang produce sa tamang presyo. Gobyerno na minabakal kan paroy. And the government, iyo naman ang nagdidispose kung saan. Di ayos, mga tranquilo baga. Di ta pwedeng gibunan digdi. Kuning kaso,
Ato na, nakalampas na kita sa oras palantay, Baldo. Mabarita, girari kita, tabi. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug.